jämmisime kokku selle metsapiha kahe, mis oli nagu selline joi. Vot sealt me saime mingi täieliku see ajuvaba. Noh, me olime kõik kained, täiesti kujuta ette, et kõdi ülikooli poisid kampsunid seljas. Et see oli nagu mingi piksel öök nagu kuskilt talla poole. Tull ja tõrva metsa. Ja viha metsa veeni. Meil on ju vanim pärimuskultuur Euroopa riikidest üldse. Soomes käivad ju kõik bändid kogu aeg Euroopa tuuridel. Ja, no, ja see on täiesti normaalne. Tavaline normaalne asi, nagu inimene läheb hommikul tööle. Created a monster, että niin. Tämä niinku folkmusiikki on niinku nykyään, niin. Tai niinku folkmetal on nykyään semmoinen hypetetty juttu sillä niin, ulkomailla ja näin. Et meie rahvad on ollut teadjad. Jah, ma tean inimesi, kes võivad käia libaundis, kun nad tahavad. Minä.